Who dey breathe? Who dey breathe? Guys, it is barely 6 hours to go for the Queen May's beautiful birthday. Abeg o, make you tell person wey go tell person wey go tell another person say na 6 hours na e remain o. Guys, I just enter online now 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 because, guys, you know say man go work na. I go work o, I come dey come back, come dey see this one o. Come dey say, ah, wetin dey sup? Wetin dey sup? This woman na wa o. Na only you na im waka come. Everybody just dey celebrate this woman. If you go see wetin dey happen for social media today, everywhere just dey loud, dey hot. As everybody just dey try to congratulate this woman, everybody dey talk where they go carry gift dey go. Dey make una know say make una no go enter the wrong hand o. Say una go carry gift go the right source. Guys, I go play video make una watch. Say this woman e carry grace. She carry a whole lot of grace. Abeg o, if una don finish watching this video, make una give am a thumbs up, share, like and comment o. For my returning subscribers, abeg una do well. Make una support my channel. Abeg o, make una share, like, comment and subscribe. You no forget to subscribe o, and no forget to turn on the notification bell so that you go dey notified of my video alert the next time wey be say I drop new video for this channel. Because people don dey congratulate this woman everywhere, from east, west, north and south. And she don even come outside come dey talk for that video wey be say you dey watch. She come dey talk say, ah, say she don pay, everything don dey paid out o. Say they don pay for everything. Say she go dey go spa right now to go get ready for her D-Day wey be say na tomorrow. Say she don get everything sorted out by her friends, by Kenora_apartments. Hey, she come dey tell una say, abeg o, make una follow people wey know road, make una follow people wey know road. Because as people dey congratulate am, as e be like this, how tomorrow go come be? Wey be say everybody, Nollywood actor and actresses, they don come out for this woman. I sure say Yul Edochie go don write foolscap paper. Hey, hey. Im go don write long note, full o, episode wey be say im go write give im wife, my ever gorgeous queen, my ever gorgeous undiluted wife, my this one, my that one. Abeg, make you go nyash down. Go sit down, nothing dey happen. This woman no fit come back to you. Abeg, make you ride on with your juju Austin. Guys, make you follow me as I enter this video. Make una watch am o. Make una see wetin people dey talk about this woman. People get a whole lot of things to talk about this birthday wey be say e dey come in the next 6 or 5 hours to go. Abeg o, you don get your gift? If you never get your gift, now you dey waste time o. You dey waste time. Motor don even leave you. Motor don leave you for road. You dey waste time. Make you go buy your own gift, package am, send am to Kenora_apartment. Make dem take write your name o, say you follow, take wish May Yul Edochie happy birthday. Oya guys, make you watch about people wey be say they don dey talk about May Yul Edochie's birthday. Make you watch about people wey matter. Hey, I know say you matter too. Oya, make I drop the video. Remember say I say if you don watch the video finish o, make you subscribe, share, like and comment. Turn on notification bell so that you go dey notified of my video alert the next time I drop a new video via this channel. Oya guys, watch the video wey be say I go drop for una now. Hey guys, it's my birthday tomorrow, as you all know. So let the countdown begin. So I'm just gonna start my day with my anise slimming tea. I need to keep in shape, you know. So I'll be heading to the spa. I have all expense paid spa treatment courtesy of Misiano Skincare Beauty Products, my skincare brand. That's why I'm glowing. As you can see, I'm dressed in my Excelsior Stitches outfit. I love it. Casual, beautiful. It's good to be a queen, you know. All I need to do is present my beautiful self and I'm being taken care of. So I see all the love. I just wanted to thank you to my wonderful and amazing fam. You guys have been awesome. A lot of videos, pictures, everybody's saying one thing or another about my birthday. Thank you, I appreciate it. Love you guys. I can't wait till tomorrow. Ladies and gentlemen, it's Ifedi Michael, they call me Akwana Akweze. I want to tell you something very sweet and huge. On 16th of September is for Mayor Edochie. Happy birthday to you. It's your birthday, nwanyị ọma. I'm wishing you well, kwanu. I want to say something. If you want to give her gift on a special day, you have a place to deliver it to. Or get to her directly. Where am I talking about? Kenora_apartment. If you go to their page, go there, send your items. You get to her directly. That's what's up. If you also want to send some money for her foundation, there's an account number there, genuine one, the real one. Maka ndị ga-ezu oshi. Happy birthday to you, ever gorgeous Mayor Edochie. Ọ ga-adịrị gị na mma. Hey guys, my name is Tife Makinde and I am here to bring a great news to you. I am here to tell you that on the 16th of September 2022, our queen Mayul Edochie is celebrating her birthday. And guys, I can tell you something, it's going to be lit. I know you guys are already searching for where to drop your gifts already. Search on Instagram for Kenora's apartment. You're going to see a list of numbers. Just pick one to call and tell them you want to drop gifts for our queen Mayul Edochie, and you'll be responded to ASAP. I have dropped my gift too. What are you waiting for? Come on, let's keep it going. I love you guys. Hello, what's up, guys? My name is Chioma Okoye, aka Chidollars. If you're not talking about money, hey guys, no business. So come off it. It's time to give you this beautiful announcement. Queen May Yul Edochie, you heard me. Our queen, her birthday is on the 16th of September 2022. And she has been receiving a lot of DMs. Our queen, where do we send our gift? Our queen, we want to give you this. Our queen, we want to give you that. So we decided to bring a location where you can deliver your gift. Go to Kenora Apartments on Instagram. We have list of numbers and list of states where you can drop your gift. Come on, your gift is very safe. So drop your gift. If you want her account details, look below here. Our queen May Yul Edochie, her account details is down here. So send your gift. We love you guys.